Ataca! Bravo, bravo, sì! No, aspeta. Bravo Coppa! Va ben, torna, torna, torna! Senza falo! Senza falo! Sì, sì. No, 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 è nostra! È nostra! Come prima! Bravo! Onesto! Onesto! Arbitro! Arbitro! Che devo dare in coppa? Quello è sfonda. Arbitro! Piede, arbitro! Salva! Vai, vai, bela! Vai così! Vieni! Tienilo, Pippo, tienilo! Bravo, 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 Pippo, dai! Tienilo, Pippo! È da tre! È da tre! Via, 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 via! No, che robe, cazo! cambia, cambia! Dai così! Vieni, vieni! Bravo, Eu! Stai qui! Bravo, Copa, Copa! Ale, Ale, duro! Duro, Ale! Dentro! Tieni, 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 tieni! Ocio, Pipo! Tieni, tieni! Dai, dai, dai! Che parte? Dai, dai! Forza! Angoli, angoli! Guarda, Seba! Cinque! Difesa! Ancora tre falli! Va bene, va bene. Bonus! Aiuta! Vieni, Pippo! Dai, dai! Dai, spazio! Vieni, vieni, Pippo! Vieni! Corri, corri, Ale, corri! Ale, no! Buono Pippo, dai che c'era! Dai, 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 difesa! Forza! Con lui! Dai, Vale! Dai, Vale! Linea! Linea! linea, 5, 1. 5, 8, 5. Continua. Va bene. 5. Indietro. 5. Sì, ma perché sia l'ultimo che quando fai 38 punti, cazzo. No, vai, no, lui fissa! Concentrati, dai, oh! Bravo, bravo, bello. Alle nostre partite salti.